ngasi ne nagadaba si Meeteilol Waaheithangnau haibadi Meeteilol Waahei Mathang-Manau ski matang de ne jagadabani page number na 81 subani page 81 point 1 upload to page 81 subagi anwala mai sina Meeteilol Waaheithangnau ward 325 Waahei Chahunga Kunmanga kasubam Meeteilol Mitei gi yumnak sagai ama gi maming ni yumnak sagai asigi yek salaina angom ni. Kasubam is a name of the yumnak sagai of Meetei, original native indigenous people of Manipur. The name of yek salai of Kasubam is Angom. Page 81 to the page 81 gi ani subalamayda ward 326 ward Chahung Kuntaru subada Kalika Lairema Minta noun Lady Laisang Kombi Haiba Ming Asisu Kowi Malem Animbada Kuntholi bi Lairembi ni Lairembi asigi laiko leiba mafamna Meetei singi lai pangalbagi laikolda ni Kalika Lairema is also called Lady Laisang Kombi, the place of inhabitation of Lady Laisang Kombi, the goddess of Meetei, is the place of land in Manipur, Kanglaipa, guarded by Lai Pakhangba of Meetei, original native indigenous people of Manipur. Ward 327, Waahei Chahunga Kuntare Subada Kamei Minta noun Kanglaipa Manipur gi Laisa Homi Yelomi Oiriba Kabui Kanglup Furup ki Yek Salai Amagi Maming ni Kabui Furup ki Yek Salai Kamei Asi Meetei Furup ki Yek Salai Manganga Manaba ni. Kamei is the name of one of the yek salais of Kabui. Clan Puru of Manipur. Kabuis are the original native indigenous people of Manipur. Kamei yek salai of Kabui is identical and similar to the Mangang yek salai of Meetei and Ward 328 Waahei Chahunga Kunipan subada Kamini Kusum Minta noun Lay Makal Amani, a kind of flower Varaya Pani Kulata adi botanical name da Matanga Sida Nasigi Oinadi Meeteilol Waaheithangnau Sanduk Chabalojere channel asigi maming Manipur languages features hana kaudi channel asibu han bayengwa adi channel ase like subscribe amasung share tawbiramu channel asida lamdam asigi mikap mira kon halaba haibidi Meetei singda cooking narco terrorist na halakpa asina Meetei sing ase mikap mira khonale naga sing chu mikap mira khonangle marang aduna ki narco terrorist na landar pudagi sokraba sikraba mangkraba sing ase Matang-matang matang channel asida hapsarakani yengbiraba khudimok punga compromise na ikai khunu usari matangi upload tawu matamda ai khoi punamu unaminasi